Lalaiba Simthaiba Pirakliba Paudu Hektabada, Mahaki Kar Adu Thodotuna Thokri. Somdadi, Simthaiba Manipurda like the Boybana, Yamwari, Tauna Amata Supudo Pangamdri. Tangai Padana Kol Toduna, Machimsi Erima the Supaudu Hadi. Could you have a Simthaiba? Michael, Ichimsi Mukta Babung the Traitoke. Asiwadu Haidaga, Yeri Madu, Mapabung Amadi Mamasi and Nigi, number Animak the Kol Tore. Adubu number animak amata chat kijay, Swiss of Lakry. Yerima pakat na maupada mukhari. Come down ni Sintoiba. Pabung say Masisu, Punamata by the kijay. Sintoiba Majimsi the sat hari. Ichimse. Police the pong a piban a chungan in Kali. Nate. Ichimsi Yanataba. No mind at the Miga Labro. Karino totally but Toxibo. Yerima dum come lay. Sintoiba. Police the pong BBC. Adubu, Ichimsi Hiramagi Matanga, I police the cat has a drabani. Aduga Igate, Kanakasununga daba, Nushin daba matalate. Natraga, Masidagi Matam Kragim among the jewelry house the Lupa Laktaragi de Maletar, Tamnambadile. Aduna Tamliba Paushina, 5 crogi de money. Mase, Kanagumbanaibu Masamuna Kambamina, Sin Besuin Oigane. Sintoi besat ahead a. Ichimse. What is some Taragumse? I dala labor the so, I know Poppy Crabani. Ichemsi Matanda, cook our Hadana. Police the Palma Pibiro. I should talk Payadi to look again. Pabunga Made, Imasiba swing a Mialdana, Pangnabatibio. Yerima was in Tebana, Taudo a sticky matanga, La labor the Poppy Cretabada, Majing du Lankraduna sat Hade. Sinteba. Nang ne Quemungi Todo Watopo, Mingo take the Tamli Bacarino. Machine a sewer. Matunda, I watadana, Nanga Labaka Pop Hona Sungayer. Masida Nanga, Ichemsibo Usitana Pop Horam Labadi. Nang Agi Upana Javani. Sintoiba Pagaja Kanduna, Mayamba Labor the power to Piru Budu, Machemsi Miwa in a tari. Tasing the Machemsi Eri Maga, Mayamba Labor Yana Jehebasi, Machemsi Wahidagi Kanga Sungamle. Tapna Kumle. Ichemse, I swear, Matunda Mohana Tora. Atu Ichemse Hosika to be Batarage. Dara Labasu, Iril Bunto Yokri. Ngarian Ching than it totally batose. Yeri must set Pau Compire. Yare, Dang Tamlu. Ichemchin is within a Basilage. Imasi Pabum, Carisitora, Nampakanuko. I Nangi Dari Giga Pop Honakiki. I Tamlakiko. Mind the Kaiguma Paisagi demand Oirabade. I understand Pamade, Sweden a Porokine. Asiwadu Hainaduna. Sintoiba Made, Yeri Madukul Tamdagre. Yeri Makutak Riki Buponto Dunakori, Adugawari Tanare. Makoigi Manakta, Nancy Chutumin Pamla Dunawari Tari. Riki Yeri Mada on Chindun Hadi. Naiko Yerima. How's situation Chida? I could police the Paupi by have said, Langan Hanakali. Madam de, Tokli Batodose, Pisagi de money. Lupa Cromanga have said, Tatagi Pisanate. Aduna. I can't police the Pau Birabadi, Pabunga Made, Imasi Nikipunsikari Tokigane. I can't come to Sungam. Madam de Muyoshindo, Pesaga Mui Bigi Punchiga, Paisana and a Maru in a Kanbasangani. Yeri Marikini Heidi Bapumba the Chumi Kaladuna, Mangak to know me. Aduga Makatari. Taudo said, Icham Chamba Todo Nadiriki. I can't cut either Karitaba, Karita Wakanga Midagi, Pau Kanglakatoropa. Pre-plan Tauba Tautu Haina in a Kal. Adorike, I crazy Karita would again. Nang Sumuk the Hayu. Ricky said, Come lay. How do you do say? Pabunga Made, Imasi Nibu, Paziliba Patrabakangudo. Nang on the poncho in a Torkigani. Madunga Sierra. Yerima Mahaki Makuk Adunga Rabani. Tasting the Laban of Masima Babungi, Kongo Libaki Paudu Kangbadigi, Mahakbotapam Ama Kang Jabani. Mahagna Siguma Todokaya Situlakani Haiba Kangduna, Mangjang Namagi the Dadagi Lapani. Adubum Hakutamuishin and Shibala Labani. Yeri Magini Haidabadi, Siba Jamba Kangdana Honaraki Bangaktani. Yeri Mama was in Tebabu, Yam Sauningi. Adubum of Badikari Sukang Banetta Banina, Warobadi Taukiji. Adubu Yeri Madu,
फमदोक्तुना लेथोक्पदु ngamlaktraduna Ricky da sat haire Ricky nungi hak pham kari tawba ya hebadu su khalamo ai imong phawdu chaloge ai khok yam sar ai khoi shin toy basina hek phaijilaktana tawriba thabakse Ricky du yairi magi wadu da gyan tadraduna haire yairi ma sora ma khontokladuna khomlai Ricky thogliba thodo sigi paw pomba sinthoi bana lelaiba haikre lelaiba da ngariya lomda chakre masigi mathane ne sari base mahadi makok to chapani mai to papang chachalam gane kari su khangdana ne mahna torum dri base Ricky yairi magi wafam adu da khomlai yairi ma koina di man tariba miyo shindugi kol ngai duna lere lelaiba na sinthoi begi wa taraga pabung imasi thiba chakre yam phajada ba thabak ne nang lelaiba number lere de call to shalo aduga kaide lere ge do mukta hangto yairi ma Ricky gi wadu line haidoraklasu mahaki mafamda call to bigi thauna adu tasingna leite tapna hairi ai ngam loi darike thokriba thodo singa do naksu khangliba done madu da tana bhona bada ai thamoi kaina wakhiban aji ai kudong thire haiduna mangonda napsilu boina thokane ai tale ngamla Ricky du makok holaduna haire as kokangawre de yarima danger west romance da babo khoi matha sar nangna maro ma phajana dum khangnara galore nangna mabo du yamna nushiraga nathanda sina piriba do wajadro yairima phat adum Ricky gi wadu da haire aina lapthok lebase mana ibu ka hena nushibi benerike lalai base ai gi hakta to yam sokraban thangna thinduna hospital da laikane ki basu laikraban masi am obikre adu aidi yakna bayame Robert bu ikosina laman khomlaba matung ai dada gi makhong da tuge matam du fau ai bu nushibiram labade adu bu ai gi thajaba gi wang mada laikre mathui wada Ricky sat hairi hoi hoi adu bu nangna phana lapthokna bahonna rasu lalaibana nangonda gi lapthokin haibadi ai sungta thajade maramdi nushiba haibse lawna leinaraga khak nushiba nate nupi duna sugya yadrasu nupa duna nushirabadi nupi masa sukhang khangandana nupa duna mateng adum pangi nushiba haisidi thamoigine thamoigi nushiba haisidi thabakna dumulakane yairima Ricky na nganglibadu makha tana khomladrei pomna makhangjilaga magi thamoida leiribani mama si pabungi phondu try tawbusu lekte yairima pakhat busu lepte tawfam sukhangda mama se madi mapabungbu phajin kriba miyoi sing adugi kolama ngai duna laikre Ricky na sumiyoi krada paw pi khiduna tomina kongulli na biya thang tawkre asom da sula leibadu ngarian ching haigalakpadu aida magi kardu khamladuna tawfam khangdana liptuna leiri mahak yairi mabu tasina waraurabani makeup sipau mangonda call tawraktuna karisu haidabasi yairima nangsi am ngam nupine aingonda asumluraba tanja sifau wa amate hairakta bangame nupi gi thamoi di leini leinaga kari wakaldagi asumna se tharamni boy bizana yairima gi thamoi side patharga dil tare as aina lakti sibo kadom du chalaga thiruduno imasi ga babunga duba ontho e ase khallaga leibadu maikai mairi de simthong ni yenglei adubu hauriba upal wapal songkroba mongsong adu natana karisu ukhidei mahak tawfam ama khangdaduna yairima da kolama tawrisira haina khalai adubu magi number su block tawkhrabani yairima na ngai hak asmo khal khalingai lalaibana leiriba mafam adudai ilap laptana miyoi amana na hebegi khonjel tarai madu tabada lalaiba mamit mana singi kadomdano haiduna yenglai ure mahakna leiriba mafam adudagi yetlomda leiriba mongsong marumda mi ama leire haiba khanglei lalaiba praprup changsinduna kanana yenglagi haibagi matagum yenglai lalaiba mahakna uriba miyoidu nupani angangni masak matau phajai mina phajana phuraga hundoklambagum tawi mamai mamit e thoi asigi mathakta lalaibana nupa machadu mahakna ukhibagum tawkhraduna kadaidano haiba ningsinglai nupa macha sidi phajana totpiram laba malene mamai mami kasi sokle tawrisi ngai khoibu masibu kadaidano ukhibagum tawkhreda ase khalladuna lalaiba asokpa nupa dugi manangta changsilaga hanglai hoi
nang mo kana na phubiram le loi kop le ne aina su ukhraba mi kum tawi ai ning sing badi thoktre nupa du phuram bagi chaina du khangla du na tap na hari tamo ai ming hen kawe ai ga lakmina ba hanani madu sakhang da ba mi oi kharana parag buk ai shamoine tap tai phura ga hundok biram le ai kar su buk khra ba khang ai gyan manglo re lalai ba nupa du gi wahai du da pumna mak khangla du na hari adu dinang yare magi jewelry house ke manager hen thoi boy re ai dinang se yare magi ano bu nupa ibe khalure ai ning sing le no ma kumal lam pak tagi thena kibado ibo noi ni nei na thi balak le se maru oina hanani do kadom pukre hero sasat chummi mi na phubi du na taram ni banu pa do hen thoi bani hen thoi ba tap na la lei ba da hang lei tamo bu kana no madam yare ma gi mira babu ngoi thi birak baba la lei ba sat hare mane ai ahanani du gi macha nu pi yare ma hai bido laudo ba future ma yanu pala lei ba hai bidu ne as nangi na ma ga do loi shegai re ne tawrise nang yaw na nang ni mingun da tai phuwa laga doi man ra ga ahanani do lot pa ka di na te ko ahen thoi ba lei ba gi wa du ta ba da mamit mana yum khali adu ga hai re na te da tama ai di me phuna ba so ai the mina bu diam phura me thai na dai hong na la lei ba phat hai re phagi taw ne hauji nang yum da hana chalase aduga nangi first aid pida basu yar kari taw ba hai ba do yum hana yoraga khanara ge lao asi hairaga ahen toy badu la lei bana samlaga magi kardu da phajana tonghale aduga yere magi mayum lam da thauduna lakle nungsit ki mang thaduna thorak pana mikup da yobani la lei ba kardu sumang da khamlaga ahen ba sauraduna mangolum da karai imung dagi kar kham ki bagi makhondu tanaraduna mapanda yeri mana chinglaga miyoi khuding mak loi thorakle maduda riki su prapap changsilaktuna ahen thoiba bu pusinba do mateng panglei ahen do sofa mada phajana phamalaga leire adu sathina ahen gi mamai do segai busu yauri madu ubada yeri ma pakatuna magi phone dagi langlen gi number do call tawraduna hairi hello langlen nangno gi madam doctor thoibi do puraga stage tawbagi mapa machai puraga amukda thuna lao nangna chemsira mateng sintang pangbiu langlen chu lak lagi hairak laduna phone du thamkre yeri ma pakhana hen thoibada onchin du na hari hen madam da mukta tam thokriba thokdok sinje kamdong non karigino nang bo suk sathina sokli basina hen thoiba tap na hari madam ai sar local janga madam sital ga do puraga lai khrum phamlam dagi yomlom da kardu thoropane adubu ngaren jing haigalak badu waida masa khangdaba mamai mamit khumanu pa kharana कार खामनबा लंबी थलकी आइसु कार दु खामलगा करी तौरबनु खल्लदुना खामलबने अदुबु खमौदना आइबु मोय तरा मुकना फुरमलगा सरनो कुलजानगा मेदाम सितलगदो पुदुना चटखिबने आइसु कोकतो सोकपदगी फना कुइना ज्ञान मांगलुरे अदुबु आइना ज्ञान तारकपदा इहांबा सेलेरमबने असि हाइदुना एहेन तोयबा ललैबरोमदा ओनचिलाई ललैबा सोरमा सांगनो होलदुना अदुदे हौजिकसि पाव मदा कनानासु पुरक्ट्रिब्रा ललैबना हंगलिबा वाहंगदु येरि मादने अदुबु येरिमा पाखुम अमता पिरक्ते मिरम नारम खंगलब रिकिना सत हाइरई बाय हाइगद्रा इताव हाइगद्रा हौजिक फाउदे कनानासु पाव मता पिरक्पा लैत्रे हौजिक खोइजा पुलिसतसु पाव पिबना चुमगद्रा हाइदुना खनाजरिबने मयाम वारिदु सन्नरिङै तंजादु लांगलेनगा डॉक्टर थोइबिगदु यौरक्लै langlen gi maithong adu ubada ahen thoibadi momon noklei masida tanaba silambasu kanana khangba asum tongna langlen ahen thoibagi asokpa sing adu sengtoi chamthoklei madu ubada ahen du momon noktuna langlen bu kiruk yengi langlen du kari su khanjillu daba tawdana adum noklei asumna asokpa dusu doctor thoibine stage tawduna loikhre येरी मानु डॉक्टर थोइबे मदे लांगलेन बुथागत पफंगदोरई अहेन थोइबदसु हाइरई इनाव अहेन थोइबसे आइगे मुंगी मरमगी दमक सोपसे आई तसेने नुंगाइजरे मतम खरा मागे सोपसे फाट्रि फावबा मसामौ फजना कंट्री फावबदे अहे नंगिम दलेरुरो
Ricky da onchiladuna hairei. Ricky, nang ahenje magi mayum phaba thenbiruro. Mama si amade mapabunggi ngangnariba saknariba pawpum namaktu tabada langlendu nungaijadana kapchei. Yeri masu manawgi matau ubada nungaijade. Ngasaidagi lakliba lalaybade machal langle laktuna kauruba natana tokai tana leri. Yeri masu hanna phawba kauba ngangba tawde. Lalayba tawfam su khangdre phamba phawba ngamdre tapna hairei. Ai imungsiga karisu mari lenaba miyoy na jade. Aina ta imungsibo thamoy chena nuksijabane. Changlapagi haraubidaba lakpagi thawai bidraba aigi phambam aside haugatjarage maya. Imasiga pabunga asoyangam yaudaba oirasana. Pumnamakki nungaiba pawda ai ngaijage. Ai chalage. Wadu hairamraga lalayba praprap haugatuna chatkre. Lalaybana tawriba pumbadu Yerimana mangonda wahai ama paw hairakhtaba adugi warobane. Lalayba chatkre kananasu khamluba ngamludre. Layriba miyoy pumnamak mana chatkibadu yenglai. Ricky na Yerimada onchinduna saurap hairei. Yerima, nangdi mi mawong amanina. Koiga close oinadana wari sanisu laite. Nangidamaksu waduna lakliba lalaybadu nangna wahai ama pawba haidabadagi warawduna chatkre. Nangsidi thamoy yam kanbi nupi oilerame. Ai ngakdaba ngamde nangbo. Yerima karisu khomlakdre Ricky da tamina adum leiri. Ricky ahen thoibabu haugat handuna hairei. Ahen, law. Ai nangbu yum phawba thilage. Yum sigi irangse nimdri phaw nang yumda potharo. Asi hairaga chatkige haiduna Ricky na ahen thoibabu puthoke haiduna tawrai. Ahen du nokfet tawna langlenda hairei. Thank you Langlen. Adudi chalukige ai. Nangi laman ama toleko. Mathang thagi tolok phangbadane singlage ko. Asi haiduna ahendu haifet nokladuna Ricky ka thokri. Haujik lehori badu Langlen Dr. Thoibi Yerima amadi Nenchi kaktanga hori. Langlen chu tapna machem sida hairei. Ichemse aichi duty de lapane. Ai chu chalukige. Hore namu chalake. Ai ekwita moda sopa opigige. Ai chalukige ichemse. Asi hairaduna Langlen amade Dr. Thoibi su chatkri. Yerima kanasu leitrabada hikna hikna makhon thokna kappa haurei. Nenchi da onchinduna kapna hairei. Nenche, aigi tawsida dala leibana aibu yam waraukra. Pumnamakse mabu waningdabadagi mabu su waningdabadaine. Aina dadabu nungshibadi tasengba amakba yaudaba nungshibane. Aibu dala leibana kayam nungsige haibasu Yerimana khange. Yerimana thamoy sokna kaplibaduda lalayba Yerimagi mitmangda phanjanglaktuna amuk leplaga hairei. Aduga karige aingondagi chengi khaliba nangna hekta khalaga madubola leibana harauna aigi Yerimabu taraina thadokani khanbra.